Heyrðu, þá bara, ef ekki bara byrja. You call it, go for it. Slæðinu 12. Takk allir sem eru mættir auðvitað tíma. Það alltaf skemmtlegt. Hérna, ég heitir Hrefna og ég að vinna hjá Útón og við erum sem sagt með þessa viðburðarseríu sem heitir Fræðslu Lunch og þetta sem sagt 50 eventin og markmið í rauninni að veita tónlistafólki og samstarfsfólki þeirra þær upplýsingar sem þurfa til að koma sér að stað og sérstaklega aftur eftir COVID. Það eiginlega svolítið punkturinn að bara jafnvel þótt að ég hafi heyrt allt áður og eða eru splunkun í að þá bara svolítið svona koma sér í gírin. Og hérna við erum búin að tala um styrkina sem úttón umsýslar, við erum búin að tala um rekordin Ísland sem að þýðir að getur fengið 25% af hljóðrutunarkostnað endurgreiddan og hérna og svo töluðum við bara aðeins hvað við gerum hér úttón og í síðustu viku töluðum við Will hjá Airwaves og hvernig best að undirbúa sig fyrir það sem er skemmtlegt. En svo núna, og ég persónulega sem mikil markaðsmanneskja sjálf, freka pepp í þetta spjall, sko. Ég og Anna Jóna þekkjumst líka alveg fyrir utan svona að vera svona colleagues eða svona í sama bransa. Þannig að ég mjög spennt að taka markaðssetningu á tónlist erlendis. Þannig að, já, það kannski bara best að kynna aðeins þig, Anna Jóna, getur þú sagt okkur aðeins hérna, við sem fengum Önnu Jónu til okkar af því að hún stofnandi ráðgjafa fyrirtækisins Oak Agency sem sérhæfir sig sérstaklega í alþjóðlegri markaðssetningu á tónlist og hún hefur verið með námskeið núna hjá Skýinu sem er spennandi sem heitir innsýnu undirbúningu fyrir erlenda tónlistamarkað. Þannig að fyrir þetta spjall sem heitir hvernig finn ég markaðar minn erlendis fannst okkur alveg kjörið að fá Önnu Jónu í heimsókn. Já, viltu eitthvað kynna það meira? Já, ég ætla bara að segja, mynd, þakka allir fyrir að koma. Ég mynd kannski bara aðeins og fólk viti að ég sé að bakgrunni minnirinn mestu leiti byrjaði í svona meira live og þú veist, viðbjörastjórnun og ég var sérst tónleikhaldari en ég bjó út í Berlín í alveg 6,5 ár og var rak þar tónleikaröð mánaðlega í 2,5 ár, fekk styrki frá Berlínaborg og svona fyrir það og lærði það sem heitir Music Business og skóla sem heitir BIM Berlin og það svona eins og varum að ræða hérna fyrir 12 sérst gráða sem að skiptist í markaðsfræði viðbragðsstjórnun og verkefnastjórnun en líka þú veist svona sérstaka tónlista tengda hluti eins og samningagerð og útgáfurétt og allt þannig og já, ég búin að vera mjög mikið hluti að lokaverkunum mínu í sérst, skólanum var að búa til fyrirlestarseríu sem hét You've Made the Music Now What og svona minn helsti passion eða minn helsta ástriða eiginlega í því hvað mér finnst oft vanta að tala beint við tónlistafólk og gefa því þær upplýsingar sem það þarf tónlistabransan sérstaklega í dag þegar það hægt að gera svo mikið einn þannig að þú veist að hveti fólk til að vera svolítið meira sjálfstætt þannig að mér þetta bara alltaf rosa spennandi Já og bara svona formati hjá okkur í dag þið sem ættu með okkur Will síðast lítið að þetta bara spjall við ætlum ekki að minna hennar glærir og svo fyrir þau eitthvað sem á Zoom þá hérna svona Q&A feature eða svona virkni þannig að þú getur ítt á hérna neðst svona Q&A takka og þar getur sett inn spurningar og eins og við höfum hugsað okkur þá munum við spjalla í svona 30 mínútur og svo verður opið fyrir spurningar eftir það og verður kannski svona 10 mínútur kortar að svara spurningum en ef ykkur dettur eitthvað frábært í hug fyrr þá bara endilega hendið inn þar og svo langar mig líka eiginlega bara að segja þetta í fyrsta skipti sem við erum live á Facebook þannig bara ég veit ekki hvort ykkur að horfa á þar einsni en hérna bara gaman að það sem þar en við munum svara spurningum sem er að koma inn í gegnum Q&A-ið á Zoom bara því að það auðveldra að fylgjast með þar. Þannig að Zoom-linkurinn á Facebook viðburðinum, þannig að ef þú ert að horfa á Facebook, það ættir að geta hoppað að hinga yfir, bara svona svo auðvitað. Ok, en hérna, mér langar svolítið að byrja bara á einhverjum svona smá skilgreiningum. Ég held að í sérstaklega tónlist, PR, promotion, þetta getur orðið svolítið mikið súpa af alls konar hugtökum og ég held að það er ekki endilega allir að meina það sama þegar stundum hef ég heyrt PR notað sem bara öll kynning alveg stundum hef ég heyrt orðið PR notað bara sérstaklega fyrir fjölmiðla umfjöllun
stundum hef ég heyrt að nota það fyrir, I don't know, þannig að þetta kannski svolítið svona vítt, þannig að ég held að sé kannski best að byrja bara aðeins á hvað erum að tala, þegar við segjum PR, getur við kannski aðeins sagt okkur frá því? Einmitt, nákvæmlega og þetta náttúrulega alltaf, þú veist, svolítið erfitt þegar við erum að tala sérstaklega erlendis og því að hér á Íslandi á fólk til að gera einhvern veginn einn einstaklingur sinnir það sem eru 6 eða 8 stöður erlendis. Þannig að það alltaf gott að hafa það í huga að það oftast miklu meiri sérhæfing úti, þannig að það eru PR fyrirtæki, það eru mismaldið hvað þau taka að sér, en oftast þegar við erum að tala PR þá erum við að tala press relations, það sem þú ert að tala við, þú veist, þá ert að tala það að kynna efnið þitt fyrir fjölmiðlum, en auðvitað eru samfélagsmiðlar orðin svo mikið hluti af fjölmiðlum að ég myndi segja meiri hluti af PR skrifstofum eða þú veist að ráðgjöf bjóða vanlega upp á samfélagsmiðlar líka, sérstaklega því þetta orðið svo mikið overlap núna að það mjög oft til dæmis ef að þú ert að vinna með einhverjum fjölmiðli, segjum að þú færði eitthvað feature í tímariti erlendis, þá eru þau að fara að deila því á samfélagsmiðlum hvort þið og það kannski stundum hluti af pakkanum sem þið bjóðu þér, þau segja, já því fær hérna blogg og svo deilum við því á samfélagsmiðlum líka. En það sem aðla að vera að tala þegar þú ert að fá þér PR agent, þá það oftast það sem þú getur búist við að þau segja að gera fyrir þig oftast að sagt, skrifa fyrir þig fréttatilkynningu, stundum líka vera að skrifa eins og svona ævi ágripi að bio, þegar þú ert nýrt listamaður þá það, fellur það oftast svolítið saman því að þú ert kannski ekki með nóg ævi ágrip til að fara í meira en einhver eina málsgrein, þannig að þá kannski verður það bara hluti af fréttatilkynningunni. Svo eru þá einstaklingar að búa til fyrir þig eða allan að setja upp sem heitir EPK eða Electronic Press Kit og þá oft á því tungumáli sem að, á því landsvæði sem að sérst, þessi PR agency að sjá fyrir þig og eru þá að nota sitt tengslanet fyrir já, að hafa samband við fjölmiðla og þá það oft líka innifalið útvarp og eins og ég segi stundum samfélagsmiðlar. En þetta myndi segja að væri svona helsta, marketing svo stórt hugtak, PR fellur undir það, þannig að PR en marketing, þetta alltaf svolítið svona, þú veist, ekki mjög skýrt, en PR útgáfa af markasetningu, við getum orðað þannig. Já, þannig að marketing eiginlega bara öll kynning í sama hvaða formi sem það og svo PR þá sérstaklega hvernig fæ ég umfjöllum. Ekki það kannski svolítið... Já, nákvæmlega, sérstaklega í, já, umfjöllum í fjölmiðlum. Í fjölmiðlum, já, akkurat. Og svo náttúrulega því svo deilt áfram að samfélagsmiðla, en það snýst að því að fá þessa sérstaklega fjölmiðla umfjöllum sérstaklega. Nákvæmlega. Ok, geggjað. Og getum við kannski byrjað aðeins einu skrifa á undan, þannig að segjum að ég sé bara eitthvað að búin að gefa út ókslega ekki banger, summer banger, eða plötu eitthvað svona og ég vil bara að það gangi eins vel og mögulega hægt og ég bara ætla að fá mér, ætla að reyna að fá einhverja umfjöllun, en hvað svona best fyrir mig að vera búin að gera kannski áður en ég fyrir að skoða þetta PR þótt, eitthvað svona undirbúningur sem gott fyrir mig að gera bara sjálf áður en ég fer að hérna kannski skoða eins og þessi PR-skrifstofur erlendis eða eitthvað svo leiðis. Já, það sem mikilvægt að hafa, það eru vissi svo að einsku verið að kalla assets, eða bara vissi hlutir sem mikilvægt að þú hafir tiltæka og þá til dæmis það að vera búin að skrifa kannski svona einhver ævi ágrip og einhver svona, þú veist, það sem þér finnst vera svona rauðþráðurinn í plötunni eða kannski hvað lagið sem þú samtir segir, þú sett með eitthvað sumarbanger, þú veist, hvað lagið heitir, hvenær það komi út, alls konar svona basic upplýsingar. Rosa gott líka að taka til hérna það sem við köllum liner notes, að hafa þá sérst allar upplýsingar þú veist, hverjir spila í hljómstinni, hvar er lagið tekið upp, hver mixaði, hver gefur út og allt svoleiðis, það bara gott að hafa þetta á einhverjum stað, eins að hafa allavega 3 myndir í hári upplausn er mjög gott líka að eiga. Og já, taka bara til úst allar, hérna, ef þið eru með einhver samfélagsmiðla, allar linka á það, eins ef þið eru nú þegar búin að gefa eitthvað út á YouTube eða Spotify, hafa það tiltakt. Ef þið eru að fara að gefa út þetta með myndband með laginu, þá líka rosa gott að vera búin að setja það upp á YouTube og hafa það sem heitir secret link sem þið getið að deilt með fólki. Þannig rosalega gott að taka allar þessar hluti til.
og það rauninni bara mjög gott að þegar að þið eruð að fara að pæla í því að hafa samband við eitthvað svona PR agent að sérstaklega ef þið eru að leita úti að þá þarf helst að vera aðeins undirbúningsvinna sem búið að vinna og það til dæmis hver ert þú sem tónlistamaður, hvað stendur þú fyrir, hvaða fólk ert þú að ná til og ég reyni ofta að vinna það með tónlistafólki því að byrja að vinna með því að setja niður beðum að setja niður og þetta fólk vissi svolítið skrítið til að byrja með en skrifaðu niður í eins með smáatriðum og þú getur þinn ideal aðdáanda. Hver manneskjan sem þú ert að semja tónlist fyrir og alveg bara frá aldurs, hérna, aldursbil, menntunarstig, fjölskylduhægir, áhugamál og allt svoleiðist. Því leið þú ert búin aðeins að hugsa út í að hvaða einstaklingu ert að ná til, þá getur þú svolítið mikið fara að pæla í því hvar þú átt að leitast eftir því að ná til þeirra. Þið til dæmis ef að þinn markhópur fólk kannski 45 til 60 ára sem fíla klassiska tónlist, þá ertu ekkert endilega að fara að hafa mikið sambandi F957. Þetta alls konar svona sem gott að vera búin að hafa smá í huga, því að því meira sem þú veist hver enda niðurstaðan sem þú vilt fá úr þessari kynningu, því auðveldara fyrir PR-skrifstofuna að sinna því og líka það, þá veistu nákvæmlega hvað áttu að biðja Því að það rosalega margir sem fara til PR-skrifstofu og kannski segja bara, ég vil bara kynningu. Og þá náttúrulega rosalega auðvelt að gefa eitthvað risastóran pakka sem það kannski ekkert endilega sem átt að leitast eftir. Og já, þannig ég myndi alveg að segja að þetta var svona hluti sem var gott að vera búin að pæla í þegar þú hefur svo samband fyrst við PR-agent. Þannig að, já, þannig að það sem ég að heyra að vera búin að í fyrsta lagi taka allt sem mögulega gæti tengst læginu saman. Þú veist, vera með album artwork, vera með artista artwork, vera með alla linka og allt Spotify og allt þannig Emmeit. Og kannski gott að bæta við, þú veist að það oft gott líka ég meni ég hef séð þetta í fólki sem ég tala við að fólk gleymir stundum að þú veist að tjekka þú veist ekki Instagramið þú veist það ekki alveg í takt við lagið, þú veist ef ég að fara að gefa til það summer banger geggjað, ef að Instagramið mitt passa svo ekkert við það þá það kannski svolítið svona þá erfiðara kannski fyrir einmitt eitthvað PR-fagaðlega að koma inn og vita hvernig þau að koma tónlistinni á framfæri. Þannig að kannski líka hægt að fara einu skrefi aftur að þú vitir nákvæmlega hverju ert sem artisti og sem þú vorst að segja að, hérna, að vita hverju ert, vita við hvernig þú ert að reyna að tala og hvernig þú ert að reyna að ná til. Þannig að þú ert komið með sko artistabrandið á góðan stað og svo ertu með brandirinni fyrir þetta lag að þessa útgáfa, þessa plötu líka. Og þegar það komið og það þá okkar útónskilgreining á þessu export reddi í rauninni sem þú ert komin á að þú ert í rauninni með, þú veist Spotify þetta up and running, YouTube þetta í gangi, þú veist allir sósíalmiðlarnir að segja sömu sögu, þú veist þú veist í hvaða samræða átt heima, þú veist hvaða markhóp þú ert að tala við og það þá í rauninni tímapunkturinn til að því þá veistu líka hvað þú ert að biðja eins og segir, ef maður fer eitthvað, gæti fengið meiri kynningu, þú veist, það kannski, ég meina, það er bara kannski ekki alveg nóg skýrt ask eins og maður slettir. Já, einmitt, en það er sem ég meldið sér líka mjög mikilvægt fyrir fólk því að ég fæ oft, þegar fólk er að koma til mín, að þá mjög skiljanlega því að við Íslendingar erum alltaf að tala Ísland versus útlönd og það rosalega oft sem fólk segir bara, mér langar að fá meiri kynningu erlendis. Og þó svo að það sé mjög gott markmið og mjög gott að hugsa þetta þannig líka að þá aftur á móti, þá eru bransandir svo mismunandi úti og þeir eru ekki alltaf þeir sömu og það rosalega gott að sérstaklega náttúrulega, það alveg auðvitað hægt að leita erlendis áður en að þú hefur verið með eitthvað mikið success hérna heima. En ef þú alltaf virkilega að fjárfesta í herferð erlendis að þá náttúrulega mjög sniðugt að vera búin að þess að sjá það kannski á Spotify verið að hlusta á þig, eins getur að nota Instagram og Facebook sko analytics, ertu að ná til fólks, fólk sérstaklega hlusta á því í Þýskalandi, fólk sérstaklega hlusta á því á Norrlöndunum, ertu með rosa mikið following í Kanada, allt þetta rosa gott að hafa í huga, út af því að þetta svolítið svona, það erfiðara alveg eins og ástæðan fyrir ég læti alltaf fólk skrifa niður en sérstaka aðdáanda að það alltaf betra að vera meira specific ef þú ert að ná til einstaklings og veist 100% einstaklings sem þú ert ná til, þá auðvitað
dreifist það og það eru fleiri sem koma til þín. En það svolítið svona að þú vilt ekki bara henda ykkur út og bara einhvern veginn ná til allra. Það miklu betra að vera með smá svona target, svo við heldum að sletta svona vel, að vera með markmið og vera svolítið að segja, ok, til að byrja með, ef við ætlum að fjárfesta eða við ætlum allan að þú veist ég að fjárfestingin er líka bara til tími, að virkilega pæla í, nú ætla ég að ná inn á Benelux markaðin eða rosalega inn á þýskumælandi markaðin eða eitthvað svoleiðis og reyna þá virkilega að, þú veist, að vera þá að pæla í því, fylgja því þá oft eftir með túr og eitthvað svona í staðinn fyrir að ætla strax á byrjun að ná bara til allra því það rosalega erfitt. Já, þannig að nota, að því að ég meina að það hljóti þeir sem hérna að fylgjast með og eru með Spotify for Artists þið vita að það hægt að skoða þar löndin, það sem að fá mesta hlustanir og líka bara fyrir okkur hjá útón það til dæmis eða að sækja markastyrki að þá oft beðið með rökstuðning, þú veist, nei, ferðastyrki, þú veist, hvað hérna, akkurat að fara til þessar að landa og þá þetta til dæmis góður rökstuðningur að sjá í Spotify for Artists eða skoða Instagram, Analytics, hvar áttu erindi í rauninni eða hvar fólk að hafa áhuga á þér og það líka svolítið góða punktur, ég held einmitt að það sem að segja með að hérna mann langar að fara út, mann langar að fara til útlanda, það svolítið ég bjó í London og mér þess að London of stórt líku við af því það verður svo fjölbreytt svo hratt en mér langar bara að benda á að það á vefsið útón undir fræðsluefni það sem heitir vegvísir og þar getur við skoðað alla þessa helstu mismunandi markaði það öll Norðurlöndin og Bretland og Bandaríkin og fullt af löndum, ég held að segja eitthvað 20 lönda eitthvað annað og þar getur við farið og skoðað label, publishera helstu media outlet og allt þannig og allur þessi undirbúningur hjálpa rosalega mikið, það ekki í svo að fá PR, það ekki? Heldur betur og ég myndi segja sko ef þið eru að leita erlendis, það rosalega margt sem þið geti gert sjálf og ef við förum bara yfir svona smá lítinn checklista sem ég myndi pæla í að gera sko ef þið eru að pæla í að herja á markað, menn nú bjó ég í Berlín lengi til dæmis og ef þið eru að stefna þýska markað, segjum að þið Svo ég búin að bóka slott að komast inn í Rippebahn-hátíðina sem alltaf á haustin í Hamburg og ákveðu kannski fylgja því eftir með einhverjum túr, kannski fara í 2-3 vikur, spila mörgum litlum tónlingum og svona. Og það alltaf auðvitað að gera það þegar komin með booking agent, en það alls konar sem hægt að gera bara sjálfur. En þó að þessi bara fara kannski segjum að spila á Rippebahn eða fáið eitthvað svona showcase, gæti mögulega komist inn og já, kynningarfestivali sem einmitt í gegnum útón, að það svona tónleikaröð, svona showcase. Og til dæmis, ef við segjum að því að fara þangað, reynið þið þá, því mér leiðu þið fá að vita af því að sko nota það sem svona asset, að þá hafið þið ástæðlega verið að hafa sambandi fólk. Og mér finnst mjög mikilvægt að skoða tónlistarfólk sem á svipuðu róli og þið, kannski tónlistarfólk sem þið myndi vilja vera súhljómsveit eftir 2-3 ári eða eitthvað, þið getur séð sjálf ykkur hitta upp fyrir þau á tónleikum, sérstaklega kannski fólk sem eru minnsal á þessu markasvæði sem þeir eru líka þá að leita á, að fara og skoði þá followið fólk sem að followa þau og hafi samband við, kommentið á myndirnar hjá þeim, ef þeir eru nota hashtag, notið sömu hashtag og þau, þú veist, gerðið playlista með tónlist sem að þú veist, með þeirra tónlist inn á líka, þú veist, reynið að linka ykkur saman við þessi bönd með algoritmunum. Það hjálpar rosalega mikið fyrir fólk að geta fundið ykkur, kofverið lög eftir þess artista og setið það á social media, allt svona að tengi ykkur við aðdáðandahópin sem nú þegar enda til staðar mjög sniður. Svo ef þið ætlaði að fara og fá hjálp frá alvöru PR agency, að þá það frekar dýrt, það bara þannig. Ég var að vinna fyrir PR agency núna seinst ári í Berlin sem hét Nordic by Nature, heitir núna Better Things. Og það alveg, þú veist, mjög oft sem fólk hefur hafði sambandi okkur sem að vissi ekki alveg hvað það vildi. En ef þú segir til dæmis, hæ, ég þessi listamaður, ég komin frá Íslandi, ég hef áhuga að vinna með ykkur því að þið eru að vinna með þessum og þessum og þessum artista og ég fílaði hvað þið voru að gera með þennan. Ég að koma til Þýskalands þessa dagsetningu og ætla að fylgja þið eftir með svona tónleikum. Ég var mjög til í kynningu á ABC og eitthvað svoleiðis. Þú veist, þetta svo miklu líklar fyrir ykkur að fá árangur. Heldur að þið hafið bara samband og sendið eitthvað BCC tölupost og alla PSG-stóri í Þýskalandi og segja hæ, neina, gera mig fræga. ekki, ég ekki að segja allir sér að gera svoleiðis, en ég bara segja að leið og þú segir, ég veit hvað er að gera, ég veit af hverju ég vilja með ykkur og ég veit hvað ég vil að þið geri fyrir mig. Að þetta svo líka miklu líklega til þess að þá sé sko að fara að vera eitthvað svona mjög mikið markmið með
þessar PR herferð, þið viti hvað þið viljið og hvað þið viljið fá út úr því og, hérna, og þá getið meiri að koma til þeirra og sagt við viljum færa Instagram með okkar úr því að vera með 700 fylgjendur í að vera með 2000 fylgjendur eða eitthvað svoleiðis og vera með eitthvað svona viss markmið sem að þið getið mögulega sett ykkur í þessari herferð. Og þáttna líka svo miklu auðveldara fyrir þá PR-skrifstofuna að gefa ykkur verðtilboða sem eru fara að gera nákvæmlega sem þið viljið. Frekar en þið segir bara general PR í 3 mánuði og þið veit þá kannski ekki hvað felst í því. Mm-hmm. Ég held að það sé rosalega góða punktur að því að og kannski bara svona aðeins að tala bransan úti almennt að því náttúrulega ef að þið eru að fara út og eru að vinna með bransan erlendis þá kannski gott að svona aðeins skilja það en allt svona research skila sér svo margfalt munurinn á því að ég myndi að segja hæ, mér vantar PR og hæ, ég er að hafa sambandi því út af herfærinu sem þú gerði fyrir þennan artista þú ert bara að fara að fá mismunandi klossið sem þau eru að fara að gefa þér það bara heimin að hafa þar á milli af því það svo skýrt hver þú ert og það svo skýrt hvað þú vil og það líka svo auðvelt á að hjálpa þér af því þá maður bara got it, ok, ég seti í sambandi þennan og hérna og þetta náttúrulega bara gott almennt og ekki bara í PR en þetta sérstaklega mikilvægt í PR. Ég segi mér þá námskjónum mínum að þú veist það ágeðslega rock and roll að vinna í tónlistamannsunum en til þess að vera successful þá þarftu að vinna heimahönnu þína og vera að vinna tóin. Já. Það kannski ekki eitthvað eins glamorous og þetta var in the 70s en það magnað hvað hlutir eins og til dæmis að vera með eins og verum að ræða aðan svona EPK tilbúið. Og þá vil ég bara koma með mjög mikilvægt ráð að aldrei senda tölvupósta með fullt af einhverjum attachment. Veist, að veriði presís virkilega í e-mailunum ykkar, komið ykkur á orðinu, ekki senda ykkur á langlokkur og alltaf langbest að safna öllu saman í Google Drive eða Dropbox og setja hlekk inn í tölvupóstin að því. Og því að bæði eru margir hérna með bara það stillt á tölvupóstin þinn að þið fá ekki, þú veist, þið taki ekki á móti stórum skjölum til þess að bara reyna að verja sig gegn spammi og svo leiðis og svo þetta bara eitthvað sem að þú veist, fólki finnst bara pirrandi að þurfa að vera að opna og er kannski að fylla serverin sem þeir eru með og eins það ekkert sem að PR agencies þola minna en að fá random WeTransfer link og svo klukkutíma setna post hei, ég sendi þér WeTransfer link hérna áðan. Það bara, þetta er alveg algjört no-no og er mikið talað þannig að alltaf bara reyna að vera mjög humble, to the point, koma ykkur á orðinu, ekki vera með ykkur langlokkur og segja ef þið viljið vita meira, hér er linkur á hérna, Dropbox eða Google Drive eða eitthvað svo leis. Já, ég held að það er mjög góð punktur. Og líka bara að senda link á Spotify, frekar heldur en að senda actual fælinu, actual læginu. Já, einmitt, aldrei senda WAV fæl í að það. Ég hérna, ég held þetta var djók, en nei, þetta er ekki djók, fólk er alveg, hérna, auðvitað eða hefur eitthvað gert að skilja, er alls læg, en svona, í framtíðinu skilja að þá er gott að, hérna, svona, protect the email inbox, svona þetta er eitt sem er kannski, sem svona email etiquette sem er gott líka, er að, hérna, við fáum stundum hjá okkur eitthvað, sorry að ég sé að senda á þig, eða þú færðir glókslega oft svona e-mail og mér hafa kannski bara nýtt að tækja fyrir því, þetta er algjör óþarfi þau vilja heyra frá ykkur þau eru allir eru alltaf að leita nýju spennandi tónlist og vilja eitthvað cool og vilja og þetta er eiginlega svolítið máli held ég að því meiri vinnu sem þú hefur nú þegar sett í þitt brand tónlistana sjálf, við erum ekki að tala um tónlistana sjálf, við erum núna bara að tala um promotionina því meiri vinnu sem þú sett í að vita hverju ert, vita hvernig þú vilt ná til þeim en auðveldra eða fyrir fólk sem kemur að þér að hjálpa þér af því að það er svo skýrt hverju ert og þá er svo skýrt hvaða magasín hentar fyrir þig hvernig herferð hentar fyrir þig veist, það er allt annað að vera að promóta klassík, þessa ný klassík sem er í gangi núna og svo eitthvað svona cool rockband en ef þú veist að þú ert ný klassíker geggja, þú veist, það er þá playlistarnir það er þá herferðin og það eru þá PR skrifstofur sem sérhæfa sig í því og þannig að því meira specific sem það getur verið, það bara í marketing, það hjálpar svo mikið, af því að það versta sem þú færð á borð þín er eitthvað sem er óskýrt Nákvæmlega, og það er líka svolítið, sko, ég hef alveg lent í því að
fólki eru átt sambandi við mig sem að veit ekki alveg hvað það vill og það oft erfitt að hjálpa því fólki því að þú veist, það einhvern veginn, það eitt að segja, hæ, ég að koma, ég að fara að gefa út lag og mig vantar hjálp við að koma því á framfæri, þú veist, dagsetningar sem ég að pæla í þetta og þetta og svoleiðis. Það svo miklu auðveldar að hjálpa svoleiðis fólki heldur en fólk, þú veist, þegar það ekki einhvern veginn, ekki að hafa sambandi við út af einhverju spes ástæðu. En hérna, já, ég eitt sem ég langaði einmitt að reyna að fara í sko að reyna, ef við erum að tala um það sem fólk getur undirbúið sér fyrir hérna heima á þannig að fer út, að það hjálpar alltaf rosalega mikið að það náttúrulega, þú veist, ekkert svo margir miðlar hérna á Íslandi og hérna það í ándjóks, ef þið vilja komast í útvarp og svona, þá oft bara gott að hringja beint í fólkið, en mér finnst rosalega gott að vera alltaf í því að setja út fréttatilkynningu og veist, þú ert að fara að gefa út kannski vikuna áður en að lagið kemur út og svo aðra fréttatilkynningu daginn að daginn eftir að lagið kemur sjálft út og láta fólk vita og vera þá með einhvers konar svona electronic press kit kannski í bóði þannig að fólk geti copy-pastað þá texta og verið með myndirnar til staðar. Og það ástæðan fyrir það gott að fá umfjöllun hérna heima áður en að fer út að til dæmis er mjög gott að geta sett inn í EPK, eins og við erum alltaf að tala um þetta electronic press kit, að vera með einhver press clippings þar, að til dæmis vera með, ef að fréttablaði hefur verið með þó að sé bara ein setning, að þau geti þýtta yfir og haft það einhvers staðar þarna inni. Þau geti verið með, sem var ekki við greipan eins og bara setur ykkur á playlista og skrifa nokkar setningar ykkur, þetta bara það að Tónlistabransinni fyrir nokkrum áratugum síðan, kvöttafið var það að þú þurftir að vera komin á vissum stað í tónlistabransanum og með vist fjármagn og svo leist, þess að komast eins og inn í það að taka upp tónlist, hvað þá gera hana út. Núna geta allir gefið út tónlist, það sem við erum að reyna að gera að fá athygli fólks og þegar þú hafa samband við PR agencies úti eða með þess að bara þú átt að gera þitt eigið press og hafa samband við eitthvað úti leið þú sýnir einhver annar hefur haft trú á þér leið þú sýnir þessi það nú þegar búið að skrifa mig ég nú þegar búið að spila á okkur tónlistarhátíðum ég nú þegar búið, það gefur þér bara aðeins meira þú veist, já, mér svona legitimacy já, ég ætlaði með því að ég var hann að leita í þessu skoðan að gera þetta, menn að fólk tekur þið meira alvarlega það bara meira vægi þetta rosa góða punktur og þau sem voru hérna í síðustu viku með hérna Will hann talaði akkurat þetta líka og það kannski svolítið gott að koma aðeins inn á þetta eins og til dæmis fyrir þau eitthvað sem að fara að spila á Airwaves að ég held að stundum fattum með að maður gleymir stundum þegar maður hérna í Reykjavík að því að Airwaves svo eitthvað fastu, þú veist, það jólin og það Airwaves skilur, maður pælir ekkit sérstaklega í því en það þú veist, það er hægt að fá svo mikið út úr Airwaves af því að bransin að koma hingað Airwaves sendir út delegateslistan fyrirfram, þannig að það hægt að vera, ok, maður þá að fara á norska markaðin eða maður að fara breska markaðin þú veist, það hægt að vera búin að stútera þetta stútera hverjir að koma frá þeim mörkuðum stútera að vanta mig label vanta mig PR, vanta mig, hvað vanta mig stútera það og svo það besta sem er hægt að gera í, að vera með búin að kannski byggja upp eitthvað hæp svolítið á Íslandi Einmitt. Þegar það kemur að einhverju eins og Airwaves og þú ert að tala við bransan og þú veist hvað þú vilt að þá getur þið verið bara já og svo var ég útvarpinu síðustu viku og svo var ég mokkanum þú veist í síðasta mánuði og að því það sem að bransin alltaf að leita eftir traction, þú veist hvað er þessi listamaður að fá mikið spilun einhver að skrifa þau, einhver að tala þau þau einhverjum newsletter einhver staðar og þá einmitt skipti máli að sé sem passar við hvers konar listamaður það er að sé að fá, þú veist það að fá lokal umfjöllun hefur fullt af vægi einmitt. Og svo líka sko þetta það sem að mér veist oft á Íslandi við erum ekkert alltaf best í því að skipula okkur fram í tíman að ef þú ætlum að fara að spila á Airwaves þú veist það þá með það miklum fyrirvara að ekki byrja að pæli að hafa sambandi fólk vikuna öðru í sömu viku að til dæmis setjast niður í ágúst og gera einhvers konar smá tímalínu og þess vegna byrja að búa til content fyrir Instagram þá því að fólk mjög oft eiga erfitt með að vera aktíft á Instagram út af því að það tekur upp síman og segir ég þarf að finna upp á eitthvað til að posta og eitthvað finna til að segja núna, í staðinn fyrir að setjast niður og segja ok, hvað langar mig að segja á komandi mánuði, hvernig langar mig að vera vissum að fólk vita ég sé að spila á Airwaves hvernig vil ég,
til dæmis að hafa samband við tónlistafólk sem líka spila á Airwaves 6 vikum fyrir Airwaves og segja hey, hvað segjum að við verðum með eitthvað live stream hérna sama dag og við erum bæði að spila eða eitthvað eins og undan. Hvað með að við verðum eitthvað pop-up tónleika út á götu á meðan Airwaves Hvað við getum að reyna að nýta þetta eins mikið við getið og leiður við búin að skipla geta fram í tíman þá líka auðveldara að bjóða fólki þá er ástæða til að hafa samband við pressuna. Að geta haft samband við eitthvað sem á delegatlistanum þremur, fjórum vikum fyrir og segja, hæ, ég að fara að spila á Airwaves, ég þessi tónlistamaður, þetta eru dagsetningarnar, ég líka að fara að halda, þú veist, þetta hérna í gangi, má ekki bjóða þér, líka væri mjög gaman að hittast að taka viðtal eða eitthvað svona. Þeir að fara að vera, þú veist, þeir að fara að skara svo miklu meira út með svona, svona nálgun, heldur en að sé eitthvað að hafa samband tveimur vikum eftir Airwaves, hæ, ég sá hversu tónleikana mína, viltu fjallum mig, þú veist, þetta eitthvað neginn þetta að reyna að vera svolítið preemptiv og reyna að vera eitthvað neginn, nýta þetta tækifæri og nota þetta sem stökkbrettið sem að Airwaves getur svo, svo auðvallega verið og hefur verið fyrir svo marga tónlistamenn og meina, við erum svo heppin að hafa þetta svona rótgrónna stökkbretti bara innan okkar tónlistarmenningar og Það svo mikið af, af pressu sem kemur til Ísland sem fyrst, þau að leitast eftir nýjasta mammút, nýjastu björk, nýjasta sigurós, hvað sem það Þau vilja vera fólki sem uppgötar þetta. Þannig að þú veist, þið bara að hjálpa þeim, þið að hjálpa þeim að vinna vinnuna sína. Já og hérna, og við erum núna að klára hérna tíman okkar og við langar að fara okkur fyrir spurningabræðum. En hérna, ég held að sé svolítið gott að koma inn á þetta að vera komin með lokal umfjöllun og ég bara sagt að hérna fjölmiðlandar á Íslandi eru rosa þeir eru raun alveg frábærir ef við horfum á hvað við erum með marga fjölmiðla með við hvað við erum mörg ég hætti heim í London og bara í sko mitt borough í London var jafnmargir og allir á Íslandi og þar vorum við ekki með tvær sjómastöðar og þú veist allt þetta og það að senda á útvarstöðarnar útvarstöðarnar líka oft til að fá fólki viðtöl það að senda pólist fréttatilkynningu á hérna fréttamiðlana þú ert líka bara senda því er alveg album.is, Reykjavík Grapevine við erum með náttúrulega fréttablaði Mokkan stundina, þú veist það vísi.is, þeir eru mjög duglega að fjalla tónlistamenn á Íslandi þú veist þetta rosalega mikið sem í boði og hérna og þetta svolítið mikið bara spurning það, þú veist það svo mikið á netinu að það hægt að googla hvað átt að setja og hvernig átt að setja upp EPK, hvernig átt að skrifa fréttatilkynningu, þetta ekki svo erfitt, þetta tekur aðla bara tíma, en seinasta sem ég vil segja, sérst á henni förum í spurningar, basically ef þú ert að reyna að koma eða þú ert að gera þetta eigið PR erlendis, að þá eru tveir plattformar sem ég mæli mjög mikið með, sérstaklega einum sem heitir Submit Hub, og þar getur þess að setja allar upplýsingarnar inn og þess að þú borgar vissan pening fyrir að fá svo kredit inn á síðunni og svo borgar þess að per pitch og það pitchar til þá eru þetta aðalega Spotify playlistar og blogg og líka social media og þú eru þess að pitcha til þeirra hey, viltu deila laginu mínu og þetta ekki svo dýrt en þetta mjög góð leið ef þú setur upp prófílinn þinn vel og með nægar upplýsingar þá getur þú fengið slatta af, af umfjöllun erlendis og þá getur líka setta sérst eftir landi eða landsvæðum þannig þá getur við passa að þú sért að herja á þau lönd sem að þú ert búin að ákveða Gekka tipp Mér langar að koma eitt áðurum fyrir mér spurningar og það við erum eiginlega búin að tala allan tíman svona DIY af því ég held að það líka svolítið mikið íslenska leiðin Já. Bara I wish og við öll viljum að bransin á Íslandi væri jafn stór og öll tónlistin sem við erum að gera hérna en Raunveruleikin sá að það rosalega margir sem eru bara í DIY pakkanum og það náttúrulega bara rosalega virðingarvert og þannig byrja líka örugglega næst í allir. En á einhverjum tímapunkti ekkert að því að ráða fag aðila og þetta ekta svona sem auðvelt að outsourca. Já. Og þú veist, jú, þetta smá vinna í að vita hvað þitt brand og þitt lag og allt þannig en sérstaklega þú ert komin þangað sem artisti og veist alveg hver þú ert, þá þetta alveg kjörið í að bara ráða manneski til að sjá um þetta, ráða manneski til að þú veist, að því líka bara ef að þú ert busy, og þá þarfti ekki að vera að skrifa þína fréttatilkynningu sjálfur og muna eftir að senda á rástfu líka og allt þetta þannig að þetta og ég myndi bara ef að þið Það bara mjög erfitt að ná til vissa fjölmiðla og talar ekki tungumáli þannig að það mjög gott sko, og eins minna útón býður upp á og það eru margir af Íslandi sem að vinna við svona ráðgjöf, þú veist, þegar við getum sest niður og rætt, þú veist, hvernig annarkortar leiðbeintir í því að
skrifa þetta allt sjálfur og gera þetta allt sjálf eða einmitt bara ráða ykkur sem að getur svolítið mikið séð þetta bara fyrir þig þannig að þetta það eru líka stig það þú þarft ekki að ráða ykkur í þú veist, 6 mánuða PR herferð þú getur líka bara fengið ykkur til að hjálpa þeim hitt og þetta Akkurat og þetta svo kjörið í svo leiðis og eina sem langar bara að segja allar að ráða ykkur vertur bara rosalega vissum að vita hvað þú ert að borga fyrir af því einmitt það að ráða einhvern í PR það getur þýtt að þau séu að reyna að fá PR fyrir því í mánuð en svo bara fá þau kannski enga umfyllun og það getur það kannski verið svolítið svona svekkjandi upplifun þannig að það þá betra að vera vitar og svo mikið veist, ég vil fá fréttatilkynningu að skrifa það ég vil þessu pitsa á þessa fjölmiðla og það þessi campaign fyrir þetta eitthvað svona að þannig að þú ert í rauninni að outsourca vinnunni af því það líka rosalega mikilvægt að vita hvað þú ert að borga fyrir og vita hvað þjónustu ert að kaupa 100%. Og seinasti punkturinn, endilega hendið spurningum með að það einhverjar, að hérna, seinasti punkturinn sem ég myndi koma með ekki búast því þegar PR vinnan enn er lokið, að þú fáir postlistan frá PR agencyinu. Því það eru reyni svolítið sem þú ert að borga þeim fyrir, eru þessi sambönd, þannig að þau eru kannski með eitthvað, þú veist, inn á eitthvað space editor eða eitthvað svona, þú veist, þannig að ég fengi það sérstaklega því að ég var úti, þá fólk spara og slóft að segja, ok, getur þú sagt okkur hvern þú hafði samband við svo við getum fyllt því eftir með næstu útgáfu. En það er ekki svona, það er ekki best practice, það er ekki það sem er verið að tala Herru, ok, þetta var frábær punktur að enda á. Yes. Hérna, við erum að byrja að fá spurningar og við bara hvetjum ykkur endilega hendið fullt af spurningum á okkur. Við eigum alveg að minnst, við eigum svona tímítur eftir. Einmitt. Fyrsta spurning frá Gunnari og hann spyr, erfitt að fá stýrða spilun í íslensku útvarpi ef listamaður hefur engin tengsl við dagskrárgerðarmenn? Ég myndi segja að það ekki erfitt. Það sem að hérna, við höfum sem algjör snild við bara já.is það ándjóks þegar þú veist það stundum ég vera að senda tölvupósta ekki fá ekki svör þá bara hringt í fólk auðvitað viltu ekki vera að þú veist hrella fólk eða spamma það eða eitthvað svoleiðis en ef að þú ert með gott pitch eða þú ert búin að senda góða fréttatilkynningu eða þú ert með hérna einhverra spilin nú þegar á Spotify eða allavega þú veist með þá eitthvað góða herferð á Instagram eða þú ert að gefa út fyrsta lagið þitt að þá að hafa samband beint við tónlistafólk, eða segi dagskrárgerða fólk, eða hafa að byrja náttúrulega tölvupóstinn eða kannski fara engin svör, þá hægt að ringja pent á vinnutíu og skrifstofutímum. Ekki náttúrulega auðvitað vera eitthvað að taka of mikinn tíma frá þeim, en að segja hæ, ég hafa samband við þig, ég þessi einstaklingur, ég að gefa út lag, ég mjög gaman að fá að koma og tala við þig eða allavega að gá hvort að þið var ekki til að flytja lagið. Að þú veist, þetta alveg fínu lagi og eins og við erum alltaf að tala blaðmenn og dagskrárgerðarfólk eru að leita hlutum til þess að fjalla Þannig að þú þarft ekkit endilega að vera með eitthvað persónleg tengsl. Nei. Þú getur bara búið þitt tengsl og auðvitað til á Íslandi því að það svo auðvitað að sjá hverju stýra hverjum þáttum og hverju skrifa hvar. Já, og mjög gott tipp samt að, og þetta kemur aðeins aftur inn á, að kynna sér svolítið bransan, veist, það að fara á rúf, sko, allir fjölmiðlarnir eru með, eða næstu allir, eru með lista yfir blaðamenn og Algjörlega. Útvarsfólk og dagskrárgerðarmenn á síðunni hjá sér. Þannig að það að eitthvað fara í eitthvað hackmót og ná í allar e-mailadressurnar og senda, þú veist, það ekki líklegt til árangurs. En það að fara til dæmis inn á Vísi og sjá hver að skrifa, þú veist, það eitthvað nýtt tónlistamyndband sem kom í dag, hver skrifa þá grein og hafa beint sambandi þá mannesku og sleppa þá öllum hinum sem vinna á Vísi. Það miklu líklega til árangurs. En svo annað líka með PR sem mjög gott að vita að bara love the journalist. Veist, þetta fólk sem að vinnur í svo miklu grændi, sérstaklega þeir sem að skrifa fyrir vefinn. Það svo mikið pressaðum að vera komið með efni út aftur, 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 aftur. Þau þurfa að byrta svo mikið efni, þau vinnandi klikkari pressu með að fá lesningu og allt þannig. Þannig að allt sem þú getur gert til að vera nice, be nice to the journalist, það er að fara að hjálpa þessu mikið. Ef að þú ert bara tilbúin með fréttatilkynningu, þá er þetta copy-paste hana beint inn, myndin er til staðar, það drive linkur, þannig að þú veist, þau geta einhvern veginn gert það, það linkur á Spotify, það liggur allt fyrir, þannig að þau geta farið úr einu e-maili í birta frétt, þá ertu búin að svona, eins og maður segir á ensku, að því við erum að sletta svolítið mikið, svona set yourself up for success. Já. Þetta líklega til árangurs, þýðir ekki að það virki. Og líka bara, ef það eitthvað eitt lag, þú veist, það kannski ekki nógu mikið frétt, þú veist líka ef þau eru bara busy og þau eru kannski komið með eitthvað annað, En það sem ég myndi mæli líka með að
þú veist, ekki væla, skilur við. Þú veist, stundum fær maður eitthvað svona, að ég ekki með eitthvað sambönd, að ég gaf þetta lag út og ég sá ykkur annar fikk umfyllun og Nei, það lag. Never go negative, aldrei. Þú veist, það Einarkar, er ekki vænilegt til árangurs heldur. Þannig að bara vera ógislega, og fókusa bara ógislega mikið af það sem þú ert að gera. Þú veist, bara þetta lagi sem ég er að gera, ég er ógislega spennt fyrir því, ég er ógislega peppy, my summer banger. Væri ógislega gaman eða getur sett það hjá ykkur, hérna allt svona þart og svo bara búið og svo bara senda og svo líka bara svolítið svona, that's it, kannski follow up. Ok, eru fleiri spurningar? Ég alveg saman ammála þessu, bara þá ætlum við að fá næsta spurningu, ég myndi einmitt segja að hérna, ekki hræðast follow upið að senda eitt post, kannski viku setna eða fimmtum setna, hæ, fekkstu hennar post eða það bara, eða út kurteis. Að það varst mér það, það er mjög oft sem einmitt, það svo mikið að gera hjá blaðamönnum að það bara þeir eru yfirsérst eitthvað. Þeir eru ekki að eitthvað, þú veist, einmitt, ekki bara í spammið en einn follow-up póstur eru bara mjög fín. En einmitt, nákvæmlega sem þú varst að segja hérna, reynið að vinna vinnuna fyrir blaðamönnum eins og þið getið. Því að mjög oft eru blaðamönn að vinna með þeir vantar eitthvað slott, að fylla slott fyrir morgundaginn. Þannig að ef að þið sendið þeim einmitt, til dæmis Google Drive link, þar sem eru ekki með PDF, heldur með dokskjál sem þetta copy-pasta upp úr að það alveg bara einfalda hlutina svakalega fyrir þá einstaklinga og ég hef alveg lent í því að fá greinar eða viðtöl við mig þar sem að var bara bókstaflega allt copy-pastað upp úr því sem ég skrifaði og það bara þannig sem að þessi hraða blaðamennska minnur í dag þetta virka bara svoleiðis og þið eru bara að einfalda það ef það þarf að followa postin upp með hey, geturðu sendt mér þetta, geturðu sendt mér þetta þá gæti verið að þið eruð ekki valin framöver eitthvað sem búin að senda þeim allra upplýsingarnar Nákvæmlega Ok, eru fleiri spurningar? Við erum kannski bara útskjöld allt svo svaklega vel Anna að það bara allir skilja PR núna bara 100% En já, eins og við erum að tala um að það er rosalega mikið að hjálpa þetta að fá og þetta bara að googla fullt að hlutum en það náttúrulega alltaf smá erfitt því að það ekki neitt kannski einn specific en að tala við útón, hafa samband við hérna, þú veist, það er PR-skrifstofu sem í boði eða ráðgjafa eða eitthvað svo les við þau Gunnar hérna með spurningu Ægulega eru streymisveitur að taka svo letið yfir útvarpsbylun hver er svona ykkar spá það? Hvað segir þú það sama? Sko, þú veist, þetta mun alveg hanga saman mjög lengi og það fer líka rosalega eftir sko, landsvæði að til dæmis eða úr tala Þýskaland þá útvarp bara, það ræður öllu úti, það miklu meiri útvarslustun heldur en streymislustun í Þýskalandi. Í Bretlandi þetta farið að jafna svolítið út, í Skandinavíu streymisveitan búin að taka yfir. Þannig að það verið mjög áhört að sjá hvernig það þróast og auðvitað útvarpið alltaf að reyna að uppfylla væntingar áhörfundars. Þannig að það alltaf mjög auðvelt að sjá ef að fólk að hlusta rosalega mikið á okkur að plötu á streymisveitu og þú sérðu það á Íslandi þetta mest streymdu plötunar, þá líklegt að útvarpið taki það inn líka. En munur náttúrulega á streymisveitum að það eru oftast í öllu þessu nýja. Það eru alltaf í að þú veist, kynna það sem nýkomið út á meðan útvarpið náttúrulega að blanda þessu öllu saman og þú getur oft heyrt einhverja gamla bangera og það eru líka viðtöl og svo þetta svona einhvern veginn aðeins opnara. Svo náttúrulega útvarp rosalega góður vettvangur til dæmis hvort sem það úti eða hér þú sér búin að gefa út plötu fyrir einhver mánuðum síðan ef þú ert svo að fara að halda tónleika að fylgja eftir með tónleika ferðalagi eða eitthvað svoleiðis þá svo mér líklegra að þú fáir útvarpið vill þá fjalla það akkurat þann daginn eða deginum á undan, þú veist, þannig að þetta muni vinna saman í svolítið tíma áfram, sko. Ég held að, já, sko, náttúrulega streymi og öll þessi áhersla playlistana, það náttúrulega alveg megaríl, þú veist, fólk hlustar rosa mikið á það, en ég held að sé samt að einbeita sér bara því og sleppa í pæli útvarpið, held ég sé svolítið, þú veist, það fullt af fólki sem hlustar ennþá útvarpi og það fullt af fólki sem hlustar útvarpi í bílnum og ég held að útvarp náa til 90% af bandaríkjamanna á meðan ég veit ekki hvort eitthvað Spotify playlist að ná til 90% bandaríkjamanna eða þú veist þannig að það eins og segir markaðurinn skiptir svolítið miklu máli en líka bara eins og útvarpið þau eru oft ekki bara að leita einhverju nýju efni til að spila í hlustin heldur þau eru að leita eftir einhverju til að taka viðtal þannig að og allt sem eitthvað pingu skemmtileg saga bak við þú veist, útvarpi elskar að fjallum það og sérstaklega íslenska útvarpið bara á ótrúlega háum standart finnst mér og þau gera ógeðslega mikið fyrir íslenska tónlist, þannig að við erum að tala íslenska markað
ég myndi bara fara að kynna mér hvaða útvarps eða hvaða dagskrárgerðar fólk er að fjalla um íslenska tónlist sérstaklega og bara að því akkur ekki, þú ert búin að taka saman, já svo er þetta hitt, þú ert búin að taka saman allan pressupakkaðinn og þú ert búin að hafa fyrir að setja allt saman, af hverju þá ekki bara að dreifa því til allar sem geti haft áhuga á því, að því svo veit maður aldrei hvað maður fær pick up og ég held að það sé svolítið svona, þetta er svolítið svona black box PR af því að þú ert rauninni að bjóða fólki að fjalla um þig en þú getur aldrei garantera það af því það fer eftir þeirra ritstjórnar ákvörðunum. Einmitt. Algjörlega. Herðu, við erum þá detta í 44 mínútu. Langaði að bæta einhverju við, Anna? Nei, meina, þú veist, bara vera dugleg að leita ykkur hjálpar og spyrja spurninga ef þið hafið þær. Útón er alltaf frábær vettvangur fyrir það. Ef ég plugga sjálfur mér þá ég alltaf bara okagency.is og alltaf þetta var samband um mig hvort sem það bara í einstaklingsráðgjöf í eitt skipti eða vinna saman, sjáum eitthvað social media lengur tíma eða PR eða hvað sem það er. Og en það eru veist, margir aðrir en ég sem eru að vinna í þessu en aðalega myndi ég segja sko útón er sérstaklega góður vettvangur. Það sem er að bjóða upp á fría ráðgjöf að mestu leiti og svona þannig að ég bara finnst þetta að vera bara alveg frábært. Geggjað. Þannig að, já, getur þú sagt okkur kannski aðeins meira? Þú sem sett ert með PR agency skrifstofu og hvernig verkefni getur fólk komið til þín með? Það bara alltaf bara mjög mismunandi. Það oftast enda fólk hafa sambandi við mig í sambandi við einhverja útgáfu en ég hefur að kenna námskeið sem eru þá oft 4 vikna námskeið eða bara eitt kvöld og þá er það meira svona það sem þú getur þá einmitt hjálpaðar að vinna alltaf þess að út undirbúningsvinnu, gera það export ready. Svo ef þú eru komað beint til mín þá hef ég verið mjög mikið að vinna með fólki í svona einmitt útgáfu. Verið þá að gera svona social media plan, skrifa fréttatilkynningar, hafa samband við fjölmiðla og vera pizza svolítið erlendis og vera svona að gera svolítið plan líka hvernig við getum byrjað að stíga skrifið til þess að fara í kynningu erlendis. Þannig að það er bara mitt. En svo líka bara, ef við viljum bara hitta þetta og spjalla og fá bara kommentaða hvort að það sem þið er að gera sé rétt eða ekki eða hvort ég sé með einhver hugmyndir, þá má alltaf bara heyri í mér og hittu spara í kaffibolla sko. Já, og endilega bara hafið samband við hello@isonmusic.is líka með útgáfur, en líka bara ef að þið eru ekki viss með eitthvað, þetta getur verið svolítið frumskóður out there, algjörlega. Þannig að, en það er hérna method to the madness og það er hægt að svona make it work for you, ef ég má sletta enda meira, hérna, já, þá langar mig eða bara slútt þessu, ég mjög með þetta um að fólk er að hringi hádegislínu sínu, ég kann mjög mikið að meta að fólk sé ekki að þessu tíma, til að hlusta og ég vona að það hafi eitthvað gagnlegt komið fram með eitthvað sem fólk geti nýtt sér bara næsti viðburður verður sem sagt næsta fimmtudag og þá tölum við stef hvernig er hægt að skrá lögin sín mælum mjög mikið fyrir tónlistafólk að mæta það og það er lykillinn að því að fá höfundur rétt að lögin sín Bjartmar segir það takk kærlega fyrir gagnlegt viðburðar sem er bara held ég fullkomin nota til að enda þetta á, er ekki? Æðislegt, takk kærlega fyrir að hafa samband og hérna bara koma á hlusta og eins og ef þið hafið eitthvað spurningar þá bara anna@okagency.is eða hello@icelandmusic. See you, takk Ragna. Takk svo leis, bye.